Bainhira remata halo tomada de pose Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Segunda ne'e hateten, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó tomada de pose embaixadór dezignadu Reinu Unidu. Asiste tomada de pose ba ita-nia embaixadór foun ba Reinu Unidu, ba Inglaterra, señór João Paulo da Costa Rangel, ne'ebé maka iha semana balu nia laran sei ba Inglaterra hodi asume nia funsaun foun hanesan embaixadór. Ita hatene katak Inglaterra país ida importante ba ita, liuliu iha parte konsulares, tanba ita-nia timoroan barak tebetebes mak hela iha ne'ebá. Depois Inglaterra país ida ke importante ba ita, tanba país membru P5, nia mós país ida ke iha influénsia iha mundu. Nune'e mós embaixadór dezignadu ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rangel, hato'o agradese ba governu no Estadu ne'ebé fó konfiansa ba nia hodi asume kargu nu'udar embaixadór iha Reinu Unidu. Agradese señora ministra ba konfiansa ne'ebé ke akompaña tebes prosesu nomeasaun. Agradese. I prioridades ba iha ne'ebá, ita-boot sira hatene, ita-nia relasaun ho Inglaterra. Relasaun ita bele hadi'a katak relasaun ida ke muito importante. Ita rekoñese Inglaterra hanesan ita-nia país amigu. Politikamente, diplomatikamente, ita-nia relasoens ho Reinu Unidu importante tebes. Maibé mais do que isso, ita mós iha relasaun entre povus, people to people. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu embaixadór atu hala'o knaar tuir lei no nafatin iha relasaun di'ak iha Inglaterra, tanba país ne'e timoroan barak mak iha ne'ebá. Emerenciana Pinto, STL News.